Moi la preparation tu Tuensang te kurishe, aro Tuensang te kunba to aro UPSC bi ki ase etu bi najane. To initial stage te to moi bi iman dukh paishe. To yate ekta personally moi bi bishi janibole mon thake to, last te apni etia interview UPSC laga dina olaishe. Tate interview te ki hudishe apni ke? Question ekta na, ki hudishe etu? Moi ke Naga issue laga bishi hudishe. Acha. To first preparation time te moi Isor ke moi laga thing need all down kurina moi Isor ke pray kurishe. Moi etu kobo na, eneka koishe na nai? Moi koishe. Acha, kiman nishina koishe? WhatsApp University founders khan bishi ase ajikali. To tahan WhatsApp te NICC la nam pra na likhi de, itu hitu. To duita faculty pra sob cholai goishe. To faculty aji apni sob dikhishe, mohan photo bi release kuribo. So, moi la request tu hoishe koile students khan ke bi hobi, society at large ke bi ase, that WhatsApp University laga founders khan ke tu nahunibi. A big, big welcome to all of you. This is what is the meaning of NICAC. One after another, now five centers in Nagaland. A new culture has started in Nagaland, and more than half of them are promoting that the syllabus can be finished in 6 months, 6 to 7 months, which is impossible. And I state from this platform, this is sheer misguidance to the Naga society. Video ahi kena jai kene moi yate kina punjishe etu la opor te jeli koi di ase. Aji NICAC khan laga panch ta wala center khuli ase, tate moi bi matishe. To moi tate aha time te ekta bishi special manu ke log paishe. Recently UPSC te pass kura manu. Tai ke bi interview loina ase, etu nimite last tak video sabi. Apni khan sob ke Yimkhiung TV la ekta show te aro welcome kuri ase. Moi logote aji bishi special manu ekta ase. Apni khan news te sob jaga te hunishe, moi bi news te bi koi dishe. Recently UPSC te pra olaishe. Aro tai tu hoile Eastern Nagaland laga ase. Etu nimite tai ke, tai laga journey kinaka etu shuru kurishe UPSC laga journey tu. Aro kina kurna aji etu paribole parishe tai. Etu laga opor te moikhan detail pra tai ke huda hudi kuribo. Moi logote thake tu hoile Chubalumba P Chang, etu bar recently UPSC te pra tai exam pass hoishe, etu nimite tai ke moikhan tai laga journey la opor te huda hudi kuribo. To sir, apni moikhan laga show te join kuri dia nimite bishi thanks. Boila ini koa nishina aji bishi scripted eneka apni kiba hudibole nai. Ini casual talks nishina apni laga real life experience aro apni kina kurna etu journey tu shuru kurishe, etu janibole karne apni ke koishe, apni time dishe, bishi thanks. To poila audience khan pra bi bishi manu janibole mon jai ase, apni Eastern Nagaland laga ase, aro kina kurna apni eneka sida UPSC te jaina olabole parishe, bishi manu janibole bi mon na. Aro kina kurna apna childhood bi kinaka thakishe, etu khan bi manu bi janibole mon ase, kina kurna tai olabo parishe. To etu karne apni bachan dia pra olop brief pra koi dibi, ini apna college tak. Thank you, Yimkhiung TV. Etu opportunity dia nimite bishi thanks ase. Isor ke bi bishi thanks. Aro brother Yimkhiung pra koa nishina moi la naam tu Chubalumba P Chang ase. Aro moi la preparation aro moi la schooling nimite olop koi dibole mon ase. Moi la schooling tu sob Tuensang pra hoishe, Saint John School Tuensang pra. Aro moi la college tu Saojang Government College, aro moi laga masters tu NU Lumami pra hoise. Aro moi la etu preparation nimite moi etu, moi ekjon manu ke sai thakise, moi alag media te bi koise, tai tu civil STO thakise, tai la naam tu Ninsang Lamba Chang thakise. Tai ke inspire hoi kena ena ekta inspiration thaki thakise. And after my masters, moi master khotom hoi kena moi etu civil service nimite preparation kuribole start hoise. Acha, to etu apni para kun ke inspiration loise? Etu manu para ki kura laga specific apni kiba ekta ase na, neki tai para kura la ase na, etu manu nishina moi bi kuribole mon ase, hobole mon ase eneka? Tai civil STO thaka time te, tai la ekta district administration la Gypsy ekta thakise, red color. Ajikali bi ekta inspiration etu. Aro tai ke sa time te manu laga, manu para tai ke kina respect kuri. Aro tai la kotha tu kina huni de. Etu ekta inspiration hoi jaise. Etu piche te tai ke sai kena dangor hoi ja time te, aro UPSC laga tu huni jaise. Aro etu para moi la focus tu UPSC tu Isor morom thakise koile tu UPSC tu clear hobo koina etu laga focus thaki thakise. Acha, to apni UPSC te sida try kurise na, na NPSC te try kura piche te UPSC jaise? Moi NPSC te try kura nai. Aro khali moi UPSC nimite prepare kuri thakise. Moi la ekta, moi etu risk nishina loise. Isor ke moi pray kuri na risk loa ase etu. Etu para moi khali directly UPSC start kurise. Acha, acha. To apni kiman bar attempt te etu UPSC te olabo parise? Moi 6 years moi etu attempt kurise, aro six attempt, moi fifth attempt tak tu moi prelim bi clear hoa nai. Aro etu marks tu ek bar tu 1 marks nishina, ek bar tu 0.66 marks nishina, prelim te moi miss hoi jaise. Aro etu moi la six attempt thakise, etu prelim clear hoise, aro etu first mains ase, aro etu first interview ase. Acha, to etu apni 1 mark, 2 mark para na ola time te, etu time te eni give up kuri dibole, chari di, eneka dimag te ek bar bi ahi saise na nai? Iman kamjor para eneka howa to. Ek bar, ek bar to ena to ahishe. Hoile bi moi nijor la etu journey to aro moi la sacrifice to moi remember kurishe. Ek bar, ek bar to moi nijor ekla bohi kena bi etu Isor para moi ke help kuribo na nai koina ena bi bhabishe. Hoile bi aman sob laga mon te ekta hope thaki. Isor para rasta khuli dibo naki, aro moi, ama la life to ektai ase. Moi la death bed te moi etu regret to loi jai bole mon thaka nai. Etu para moi etu ki hoile bi aro Isor para help kurishe koile koina aro pray kurina aro six attempt to start kurishe. Acha. To apni ini kile mane bishi manu para etu UPSC, NPSC tu ekdam brilliant, dimag intelligence thakia manu khan hi paribo ena bi bhabe. Etu karne apni parishe koile, ene apni 12 graduation laga na bole masters laga kiman marks para apni ini pass kurishe? Etu olop apni janishe koile koi dibo. Acha. Ini? Moi ini openly ena koi di ase. Moi 12 te moi la division tu bhal thaka nai. Second division te ase. Aro moi Saojang te bi ini manu nishina top te ola nai. Ini second grade te ase. Aro moi ini Isor morom para ek bar ek bar to just pass bi pa laga bi ase. Schooling time te bi na. Hoile bi koa nishina etu dimag bhal nimite nohoi. Ama laga hard work tu bishi important ase. Talent tu manu bishi ke thaki ase. Hoile bi kun give up nukuri. Etu karne paribo naki. Hoi, acha, to bishi bhal kotha ase. Aro apni schooling khan bi aro graduation tak tu Tuensang te hi thakishe. Acha, to apni kiman sal te para, nahole apni kuntu laga college time te, nahole masters loa piche te, kuntu time te realize hoise ki moi tu etu nimite banaishe, moi jiji hoile bi yate focus kuribo, eneka? Moi seriously consider kura tu after MSc, moi la masters complete hoina moi consider kurishe. Moi la opportunity tu moi kiti jaile hobo na koina moi bhabi thaka time te, aman ke ekta passion nishina thaka tu, moi tu MSc, after MSc, moi UPSC prepare kuribo koina etu start kurishe. Acha, to apni NPSC bi, na, NPSC bi manu, bishi manu karne bishi dikdar ase. Kote para shuru kuribo, ki study kuribo, kina ase. Sida UPSC ja to, apni kun ke modot loise, matlab shuru shuru te kun ke para modot loise, kinaka kurina etu journey tu shuru kurise, olop koi dibi experience khan nimite. Moi la preparation tu Tuensang te kurise, aro Tuensang te kunba tu aro UPSC bi ki ase etu bi najane. To initial stage te tu moi bi iman dukh paise. Hoile bi moi nijor laga etu books khan ekta online te, internet tu bishi important ase ajikali. Acha, hoi, hoi. To internet para sai kena etu books khan tu start kurise. Aro etu piche te moi online coaching bi moi ekta loise. Hoile bi personally moi nimite online coaching tu iman bhal thaka nai. Kile koile moi etu connect, etu teacher ke connect kuribole pari thaka nai. Etu para moi la nijor la books khan loi kena Tuensang para prepare kura ase. Aro covid time te hoile bi moi ekta loneliness bi bishi thakishe. Hoile bi give up nukuribo koina, covid time te bi Tuensang te puri thakishe. Acha, to Tuensang te bohi na apni UPSC laga preparation kuri thakishe. Hoi. Etu bishi dangor kotha ekta ase. Manu khan Dimapur, Kohima te, alag Delhi, Mumbai te etu prepare kuribole nimite jai. Hoile bishi manu napare. To Tuensang te bohi kena eneka online laga knowledge internet te para sai na bi aji ena olabo pare to. Bishi moi salute kuri ase, especially apni ke koa nishina ekdam respect. Thank you. Apni ke di ase. Bishi inspiration lobole dorkar ase, experience khan nimite bi. Acha to ini apni laga baba nahole ama khan ki kuri ase, nahole ki kuri thakishe, tahan la profession olop koi dibo, apni la family background. Moi la ama hoile bi, papa hoile bi, in service te kun bi thaka nai. Moi toh farmer background la ase. Aro moi la baba bi ki chutu mutu self employed business te ena kurina mudut kuri thakishe. Aro moi la ama bi homemaker ekta ase. To yate, through this media moi la baba ke bi bishi thanks dibole mon jai ase. Baba para moi ini ekta incident kobole mon jai aro, ekbar toh school laga pay bi dibole para nai. Etu time te ghor laga saman bi di kena, bikai kena, etu pay kuri kena, moi ke aro moi la siblings ke mudut kurishe. To moi la baba ama toh manu nishina dangor sap ena bi nohoi. Hoile bi ekta bosti laga ase. Humble background laga ekta ase. To moi taijun ke bishi thanks dibole mon jai ase. Apni tu koa time te moi goosebumps ahi ase ki baba ama laga support, moi ke bi eneka baba ama para bishi support kurina ala ase, to moi etu feel kuribole pari ase. Moi jana tu apni tu etia 2 saal nishina na eneka NICSE te apni teaching kuri thakishe. Hoi. To apni ekta coaching institute te teach kuri thakishe. At the same time, UPSC laga prepare kuri thakishe. To etu challenge bi ekta ase. Hoi. Hoile bi faida bi ki paishe? Challenge aro faida la koi. Moi laga experience pra moi manu bishi ki kobole mon jai toh aman time nai koina bishi koi thake. Hoile bi time toh aman nijor manage kuribo lage. Moi NICSE te nearly 2.5 years kam kuri ase. To moi kam kura khotom hua sat sat aro moi ghor te jabo, aro moi puribo, ena thakishe. To ekta bhal ekta advantage to, aman teach kura time te nijor bi learn hoi. Aman sob manu pra aman ke ekta experience gain kuri aro learning bi di students pra. Aro moi la subject te bi moi etu ekta moi nijor nimite learning experience ase. Aro ekta disadvantage to manu kun time manage kuribole napare. Etu time te time to jai thakibo. Hoile bi time manage kuribole parishe koile to ki job hoile bi apni paribo na ki? Nijor koshish kura opor te ase, matlab, nijor para ghuribo koile time tu manage kuribo pare. Etu moikhan janibo pare ase. Aro yate kunba manu confuse hoise bole, tai Tuensang te para prepare kuri thakishe koise, kina kona. To, poila covid time te eneka shuru shuru te preparation tu tate kuri thakishe. Aro etia ja last 2 years te, tai six attempt kurishe koa ase. To ja 2 years te hi yate NICSE te ahi kena tai teach kura laga ase. Acha, to apni etu NICSE te teach kura time te yate alag alag mock interviews khan bishi thake. To tate apni active part loise etu mock interviews te. Etu para apni ke NPSC preparation te, nahole interview nimite, self confidence nimite modot paise na nai? Kina, nahole kina modot paise? Moi koa nishina etu aman sob manu para gain aro experience pai jai. Aro NICSE ekta te kam kura time te bi nijor laga ekta professional life te bi bishi ekta help kuri. Aro etu NICSE bi ekta professional institution ekta ase. To bishi ekta help kurishe. Aro yate Nagaland te NPSC dia khan manu bishi etu educated young people khan bishi ahi jai. Etu khan tahan para bi aman learn kuri aro gain kuri. Aro ekta interaction, aji tuition interaction kura nishina, interaction tu bishi important ase. To personality test moi laga interview time te bi etu ekta gain experience tu gain hoise, yes. Acha, bishi bhal ase. To apni laga hisab te UPSC laga experience khan hobi, NPSC laga experience khan hobi, coaching lobole kunba manu tu coaching nalole bi eku nahoi. Ena bi bhabe, nijor self learn kurina bi hoi jabo, ena bi hoi. Kunba tu coaching nalole nahobo, coaching tu lobole lage, eneka ase. To apni la opinion hisab te, etu tu alag manu, alag alag differ kure, dusra manu manu hisab te na. To apni la suggestions ki hobo? Nahole coaching loa tu kiman durkar ase, etu koi. Coaching to duita kisam experience khan ase. Ekta experience khan to takan coaching noloile bi ini hoi jabo. Takan nijor ajikali to internet koa nishina internet ase, aro books khan to readily available ase. Nijor ghor te bohi kena ekta fixed hour purishe koile bi etu eku problem nai. Aro kunba experience khan to nutun ki rasta te jaile hobo na, aro ki rasta te najaile hobo na, koina ekta ase. To ini good coaching institution khan para to ekta rasta dikhai dibo. Aro etu book puribi, etu kitab puribi, nohole to ena exam dibi koina puri dibo. Hoile bi at the end of the day, etu experience la opor te ase. Takan kiman teacher bhal thakile bi takhan purishe koile takhan pass hobo, likhishe koile pass hobo. To etu nijor para janibo lage. Acha, to yate moikhan bujabo para tu koa nishina, kunba manu nimite tu coaching nalole bi self study kurile bi hobo pare. Hoile bi rasta najane khan karne tu coaching institute para rasta dikhai de. Ki materials khan study kuribo lage, kineka prepare kuribo lage, interview nimite kisim kisim. Acha, to etu koa nishina manu manu opor te depend kore. To apni ini apni laga strategy na, apni laga kineka kore na apni parise, kunba experience na logote apni ki laga strategy istemal kurise UPSC exam preparation te, etu koi dibo. Moi laga as the experience laga time di thaka tu moi prelim, mains aru interview phase tu tinta ase. Hoile bi prelim, mains aru interview phase bi eki logot lo nishina lui jaise. Aru moi khali study kura nohoi kina moi etu answer writing practice bishi thakise. To aman khali puribole nohoi kina aman practice, mock test nishina practice kuribo lage, mains answer writing nishina practice kuribo lage. Aru aman la writing speed bi bishi important ase. Aru handwriting bi olop to bhal thakibo lage. To nijor para ekta etu aman ekta strategy banabo lage. Aman bishi bhag yate experience khan to prelims nimite first puri. Etu prelim clear hoi kena mains jabo. Ena thaki to ena najabo lage. Hoile bi ekta sob to ekta eki logot puribo lage. Apni kiman hours nishina eni study kuri thakise? Matlab, hodai ja six attempts te same to study na kuri thakibo pare. Hoile bi apni bishi hardcore study kura tu kiman hours nishina loina study kuri ase? Covid time te to moi 6 and 7 hours, moi manu nishina 8, 9 hours bi nokobo. 6 and 7 hours to hardly etu longest period thakise. Aro after that moi work kuribole start kurina to eni din te 3, 4 hours. Hoile bi moi la only difference to moi hodai puri thakise. Consistency to moi la etu thakise. Yes. To yate ekta personally moi bi bishi janibole mon thake to, last te apni etia interview UPSC laga dina olaise. Tate interview te ki hudise apni ke? Question ekta na, ki hudise etu? Moi ke Naga issue laga bishi hudise. Acha. Aman ajikali Naga peace talk aro political issue bishi jai ase. Etu laga hudise. Aro moi la optional to international relations ase. To international issues pra etia bishi hudi thakise. Aro moi la nijor laga background pra bi, aro tahan pra ekta aman la patriotism etu bi sai ase. Hoile bi the only thing, etu interview te test kura to aman la knowledge test kura nohoi. Hoile bi aman la honesty. Aman najani kena bi aro aman misa kobo na nai. Honest thakibo na nai. Etu sai interview te, yes. Kiman questions nishina hudise apni ini janibo parise hoile? Moi la interview final te, final interview te. 25, 30 minutes jaise. Acha. To takan board members to function thakise. Takan board sob pra four, five, four, five question, 25, 30 question to hudise. To apni last interview tu dikena olai piche te, apla dimag te apni olabo na olai ki thakise apla dimag te? Moi first pray, moi etu first preparation time te moi Isor ke moi la thing need all down kurina moi Isor ke pray kurise. To this time to moi bi ekta hope thakise. Isor pra moi ke Delhi tak loi jai kena moi ke give up nokuribo koina. To moi ula, moi la interview to last thakise. Etu din te moi sobse last candidate thakise. Moi ula time te to it was already 6 PM. Acha. Hoile bi moi etu pray kurina Isor pra moi ke help kuribo koina ekta hope te thakise. Yes. Apni ekdam confidently jai na ene kotha koise. Aru koa nishina ekdam kotha bhal kobole janibo lage, eneka bi nahoi na. Ene tahan pra ki koi honestly jawab dibo lage. Apni ki jani ase etu kobo lage. Aru apni tahan pra question hoile ekta bi moi etu kobo napare, eneka koise na nai? Moi koise. Acha, kiman nishina koise? Moi tinta question nishina moi, sir, moi najani koina moi honestly tahan ke koi dise. Acha. To etu bi experience khan nimite ekta bishi lesson hikia la ekta ase na, kile bishi manu tate tak final tak jabo napare. To tate actually ki hoi ase? Aru ekta answer nadile bi naparibo na ki, ena bi bishi manu bhabi. Hoile bi apni tinta nishina nakoi na bi once olaise. To etu apni ke etu kuribole apni hakdar ase. Aru apni capable ase. Etu sabole nimite tahan kurise, parise, apni olaise, bishi bhal ase. To apni etu bar ki expect kuri ase? Post apni ki paile bhal ase? Eneka, ene apni ki lobole mon jai ase? Manu bishi choice to IAS thaki. To hoile bi IAS to napabo nishina ase. Moi laga preference to IFS thakise, Indian Foreign Service. Aro etia moi ki post pabo, etu to kobo napare. Aman etu iteration, etu Department of Personnel and Training pra iteration dibo. To ki dile bi Isor pra dise koina moi thankfully lobo. Aro kot jaile bi Isor pra patai ase koina moi thankfully lobo koina bhabi ase. Bishi, bishi bhal ase. Apni ke kotha kurina bishi khushi paise. Etia to moi la interview iman take hobo. Last te apni experience khan ke last message ekta dibole thakile apni koi dibo. Moi experience khan bishi ase ama Nagaland te bi, aro sob manu nijor nijor laga life te problem face kurina jai ase. To apni khan nijor laga mental health bi apni khan ekta take care kuribi. Aro ekta moi etu quotation to hodai koi thaki, "Success has many parents, but failure is an orphan." Apni success pa time te to apni ke help kuribole, nohole congratulate kuribole manu bishi thakibo. Hoile bi failure time te to apni ekla aro Isor aro apni laga family thakibo. Hoile bi etu failure time te apni ekta stepping stone nishina feel kuribi. Aro apni ketia apni give up kuribole apni bhabi ase, etu time te ekta hope ahibi. Apni bi paribo koina hope thakishe koile to Isor para aman kun ke hoile bi rasta khuli dibo. Thik kobole mon jai ase. Bishi thanks sir, moi la show te join kurna eneka ekdam valuable lessons, specially experience khan nimite dia. Aro baba ma khan nimite bi apna life te baba ma khan kiman important role play kurise, kina inspire kurise, etu koi dia nimite bishi thanks. Moikhan apna laga future bishi bhal wish kuri ase, aro bishi bhal post paina apni Naga manu nimite aro sob in general public nimite kam kuribo, society nimite kam kuribo koina biswas kuri ase. Bishi thanks. Thank you. Apni sob ke ekta bishi special video te welcome kuri ase. Aji moi NICSC laga notun center, fifth center wala etu City Tower wala moi apni ke poila para koi dina aha. Tate ahina ase. Aji etu laga inauguration day thakishe. To etia moi logote Sir Suman Saha, MD aro founder NICSC laga aro vice president ase. To tai jon logote para aji fifth center khulia laga success story aro takhan kina kurna etu khulibo parishe, ki bhabana kurna khulishe, etu olop janibo tai jon logote para. Etu to age la ekta conversation te moi apni ke koishe that last 11 years para to NICSC la matlab to growth thakishe. So growth is continuous at NICSC. And etu fifth center Nagaland te hoa to beshi dangor kotha ase mohan karne. Kile mane Dimapur town to traffic issues beshi uthi kena thakishe. Etu karne Dimapur is spreading from one corner to another. Aro mohan la students khan la beshi demand thakishe that heart of the city te ekta center hobo lage. To etu khan to students aro tahan la family la hi request pra mohan etu center to start kurishe. And we are all very glad and proud that Dimapur city laga students khan aro takhan la family karne moikhan etu koribo parishe. Aro gradually to moikhan la vision ase that etu City Tower Center moikhan Nagaland laga pasta center maze te etu hi sob pra main center aro dangor center hobole ase. So with this vision we will work and we have entered the 12th year in Nagaland. Hundreds and hundreds of officers were produced by NICSC last 11 years te, and this is a new phase of our journey. Koishe koile to this is phase two of our journey, and we just pray to God that we should continue to work in the same manner, with the same ethics and dedication. Etu pra bi aro dangor jabo, not for ourselves but for the society, so that mohan not just success but also values students majete incorporate koribole mon. To etu rasta te Isor la blessing para mohan bishi far jabole mon. And we are very clear that coaching industry ki ki direction te jaise koile bi NICSC sob pra pioneer thakishe. Aro NICSC as always ekta leadership role play koribo for the coaching industry, and we are having a clarity that mohan to in coming years aro hundreds and hundreds of civil servants in Nagaland etu to produce koribo. Thank you so much, Imkong TV, for coming. Thank you. Thank you. To Nandi, apni kotha kiba koi dibi. Mohan karne, first of all, fifth center khuli dia to is like a response, positive response. Positive response pa pra mohan bi positively react kuri ase. It's a reaction Obviously, from us. And itu positive reaction ase. In this age of, you know, WhatsApp trollers, na? Because WhatsApp University koi manu. WhatsApp University, WhatsApp University founders khan bishi ase ajikali. To tahan WhatsApp te NICC la nam pra na likhi de itu hitu. To mohan tu WhatsApp University bi nachalai, and we don't believe in those cheap techniques. And there's another Telegram industry now. Telegram industry and all that. Mohan Telegram bi use kore. We use it for knowledge. We use WhatsApp to disseminate information amongst our students, whatever is relevant and important for them. And then, moi la answer tu hoise koile that we are people, mohan ke kiman bi misa kotha tu kobo paribo, hoile bi misa bishi dur najai. It has a shelf life. Yes. And it has a very short shelf life. And in that time, itu tu harai jabo, manu jani jabo. Aru centers bishi khulai ase, matlab fifth center hoise Nagaland te. Itu tu Nagaland manu, Nagaland manu hobi, India manu hobi, they have brains, na? And they'll know that kile ahi ase, loss te tu manu nakhuli jabo na. Students khan pasand nai hoile tu nai, eku nashikai. Dui, eneka bi spread kure market te, duita faculty pra sob cholai goise. To faculty aji apni sob dikhise, mohan photo bi release kuribo. To mohan iman, ki koi, itu misha ke fight kura la journey ase mohan, most importantly. Aro in recent times also we had, mohan tu pai itu feedback backstage te pai ase, last 10 years, 11 years mohan pai ase. I am also a faculty. I teach Indian economy and English essay to shikai moi. To itu sal la mohan age pra bi jane, manu khan pra bi ahi kena koi, questions to NICC la ahe. So itu bar bi same hoise, hoile bi manu khan academics la eku najane. Mohan la nam loi kena, because we are such a big threat. To threat ke he target kuribo na, threat na hoise koile to target na kuribo. So I'm very thankful. I'm very thankful because these things are important. Mohan realize kuri jai that we are doing such an important work. Aru mohan la kam la quality tu kinika ase, because the more people throw stones, Jesus ke bi chhara nai. So the more people throw that, you know that you are doing good work. And I'm very grateful that Nagaland la manu hobi, students hobi, tahan jani ase. They know and they know how to find out the truth. They do it by themselves only. Manu khan ahi kena mohan ke koi, mohan la students clear kura khan ahi kena, like mohan la students clear kura khan among the trollers also, this troll army, mohan la students bi tahan la designation te kam kuri ase bishi jaga te. So we get to know everything, mohan sob pai. Hoile bi, the thing is that truth survives it all. Truth and hard work sob ase. Mohan la faculty itu UPSC clear kura. Tai bi, he is such a nice person and he is so hardworking. Mohan tai ke 2 sal pra sai ase na. Tai yate thakishe. To tai kam te kam kuribo, class te jabo, shikabo, ahibo, puribo. Hard work kuribo. So we have seen him, like, slog so much. To tai success pa tu natural ase. These are the people who will succeed naturally. So ghor te bohi kena, ekta room te bohi kena, students hobi, kun hobi, society te mohan UPSC prepare kura khan nohoi kena bi society te kuti bi mohan kuti bi ase. Even if we are disconnected from the world, sob service napai, napaile bi mon harabo nalage. Most importantly, mohan karne bi etu true ase till today. Mohan manu pra enika misha mishi spread kura bi, mohan ke humiliate kura bi, mohan eni digest kurina, mohan kam kuri kena jai ase. Aru etu enikai jabo. Aru sir koa nishina, God has been so kind to us, so merciful to us, but I think God values truth, that is why. And tai bi mohan ke help kuri kena mohan ke jai jabole di ase, means grow kuribole di ase. So I would just use this medium to just thank all the people of Nagaland and the students who have just accepted NICC and they know that NICC doesn't compromise. So in that process, hoi mohan bishi conflict to kitiaba hoi jai because mohan uncompromising ase. Kun ke hire kuribo bi, tahan logote bi uncompromising ase. Because we are uncompromising, itu pa manu mohan ke biya pai jai. Because we are not like, hoi aji naibo, nashikabo, jai jabi, nakuribo, jai jabi, enika attitude nai mohan la. But I think that does biggest service to the student community, and I think we stand by that. Mohan kiman tak pare as humans, because we are also not superpower na, superpower tu nohoi. Mohan kiman pare itu kuri jai ase, and we'll be continuing our work as much as we can, as much as mohan honesty halibo para la. So moi la request tu hoise koile students khan ke bi hobi, society at large ke bi ase, that WhatsApp University laga founders khan ke tu nahunibi. To ekdam sapha message moi hunibole pai ase ma'am phale para. Koa nishina WhatsApp University te alag alag NICC la opor te phelai ase. Hoile bi etu logically mohan bhabile aru eni common sense use kora para jani jabo ki fifth center khuli ase. Etu bi choto Nagaland state ekta te. To etu tu Value ekta dia para hi to etu age jabo pari ase. Nahole kina kurna iman infrastructure building maintain kurile bi kiman ase etu kotha na. To etu to positive hua nimite hi age jai ase koa to moikhan janibo pari ase. Aru etu karne WhatsApp te misha mishi phela la opor te etu nahunibi koa laga apni khan koa to bujibo parise. To moi la audience khan bi etu buji jabo na moi biswas ase. To bishi thanks, apni jor time olai na eneka audience khan logote bi sabha kuri dia aru apni jor la gratitude to students khan logote aru audience khan logote kuri dia. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. A big, big welcome to all of you. This is what is the meaning of NICSE. A new culture has started in Nagaland of manipulative advertisements, fake advertisements, promoting fake concepts, and ultimately doing no good for the society. We have Sir Chuba here who has cleared the UPSC, and lot of our faculty members. I strongly believe that none of you will agree that a fresher student can finish the syllabus of UPSC, NPSC and SSB starting from the scratch in 6 months. Is it possible? 40 institutes are there in our sector in Nagaland. 40. And more than half of them are promoting that the syllabus can be finished in 6 months. 6 to 7 months, which is impossible. And I state from this platform, this is sheer misguidance to the Naga society. On top of that, when they claim by quote unquote, "We are working for our own people," from this platform, I would like to say, sorry, sir. Had this society been your own people, you would not have misguided them. And when NICSE is so clear in its advertising, we have earned criticism in the last 11 years. But I would like to state from this platform that amidst and through all this criticism, NICSE did only grow. आपका हर एक criticism पे हम चढ़ते चले गए। None of the criticism could stop us. None of the criticism could bring us down. And we deserve a big round of applause for that. I pledge from this platform today that till my last breath, NICSE, me and my closest team will serve the society in Nagaland in every manner, every small or big manner that God has trusted us with. Because no matter what we say, what we do, we don't lie to the people of Nagaland. And that way I say that these people are my own people in the true sense.